To'o oras ne'e, grupu Raiz Hadomi Timor, munisípiu Baucau, seidauk asesu ba kampu traballu. Tanba ne'e sira husu governu atu tau atensaun ba preokupasaun ne'ebé sira enfrenta. Atu hatene informasaun kompletu, akompaña reportajen jornalista destakadu munisípiu Baucau, Tomás Reis. Bom dia, maluk sira. Hamutuk fali ho ha'u, Tomás Reis. Iha edisaun ohin, hakarak atu dada lia ba project fasilitadór Raiz Hadomi Timor oan iha munisípiu Baucau, ho nia staff Elisa Maria da Costa, atu hatene liu kona-ba sira-nia preokupasaun ne'ebé mak governu seidauk tau atensaun másimu ou seidauk fó prioridade ba sira atu asesu iha kampu traballu. Relasiona ida-ne'e, mai ita asiste hamutuk ho entrevista badak. Hanesan iha parte balun, hanesan iha ministériu balun ne'ebé mak seidauk fó espasu ba ita-nia maluk ho defisiénsia sira. Hanesan iha ne'ebá dala ruma loke vaga, maibé iha ne'ebá iha polítika ne'ebé maka hateten katak ema ne'ebé mak mai apply iha vaga refere, tenke saúde ne'ebé maka di'ak, ou fíziku ne'ebé maka di'ak. Entaun ida-ne'e hanesan diskriminasaun ne'ebé maka ema ho defisiénsia sei hasoru. Karik hanesan liafuan sira-ne'e la ko'alia sai iha ne'ebá, ema ho defisiénsia mós iha matenek ne'ebé mak iha, sira mós bele bá apply iha ne'ebá. Ne'e mak entrevista badak husi project fasilitadór Raiz Hadomi Timor oan iha munisípiu Baucau, ho nia staff Elisa Maria da Costa. Husi Baucau, ha'u Tomás Reis, hato'o reportajen.